Reit, ni wedi bod yn edrych mlaen at yr eitem yma drwy'r prynhawn. Wel, elfen na yna fo. Elfen na fe, ie. Ni'n mynd i fod yn blasu bwydydd ryfedd Nadolig nes ymlaen, Alison. Ond ni'n dechrau gyda'r brecwas. Wel ie, a'r gyfrinach i frecwas bore Nadolig bod e'n ddi-ffws, bod e'n hamddenol ac yn anffurfiol, bod pawb yn gallu plesio ei hunain, felly beth gwell na plat neu fwrdd enfawr o pethau i fita i frecwas. Felly y gyfrinach gynta yw bod chi'n dewis hambwrdd neu blat digon o faint i gynnal popeth. A mae 'da fi un melys ac un sawrus fan hyn. Felly ar un melys, mae ffrwythau'n ffordd arbennig o dda o gychwyn y dydd. Mae'n ffres, yn lliwgar ac yn ysgan, felly beth bynnag sydd â chi yn ffridge yn barod. Felly satsumas a mae 'da fi grawnwyn a ffigys a math yna o bethau. Ond newch chi bod chi'n paratoi nhw, bod chi'n torri nhw neu plicio nhw, felly pawb yn helpu hunain. Wedyn pethau eraill fel granola, a bach o fel, bach o iogwrt, a hefyd pethau parod fel croissants, a mae rai bach i gael fyd, felly i blant bach, felly sy'n eisiau gorlenwi ar fore Nadolig, pethau bach fel un crempogau, a hefyd fel crumpets fyna. Mae'n edrych yn foethus iawn, Alison, y ffordd chi wedi gosod e'n ffantastig, ond mae'n syml iawn i wedi gwir. Hollol syml, a beth sy'n gret yw gall pobl fynd nôl ymlaen at y bwrdd hefyd, felly beth bynnag sydd â chi'n tŷ, lle fod yn dost a marmalade a jam os ych chi'n moyn, ond bod e'n barod. Heddi mae cael brecwas call Nadolig a stopio rhywun nath y chocolate yn syth bin. Wel, Sy'n wendydd gen i yna i gyfadda. Yn hollol, felly mae'n yn siŵr bod chi ddim yn gorlenwi fyd cyn y cinio mawr. Felly un sawrus fyd sydd â fi fan hyn, felly chi'n licio pethau fel bacwn a wya, sy'n eisiau mynd i'r ffys o wneud beth wya di sgramblo. Gnewch wya di berwi a torrwch yn hanner, neu wya bach os ych chi moyn. Torrwch dost yn siapio pert os ydych chi blant yn tŷ, a wedyn yn ydych wneud bacwn a selsig ar wahân, lapiwch y bacwn fel pigs and blankets. Mae'n ddwrnod Nadolig. Yn holl. A bydd rheini wedyn os roed dros ben, bydd nhw'n barod ar gyfer y cinio ydych chi'n barod. Felly, a hefyd pethau fel tomatos neu fadach, ti roi bach o liw a bach o fwy o lysiau at y peth fyd. Felly, digon o ddewis fyna. Bach o sport sy'n nesaf, mae rhaid ni gyfadde ni cyn dechrau. Mae'n ymrwydd o bethau ar y farchnad sy'n ychydig yn wahanol. Odyn, anarferol sy'n mynd i ddod ar rhywbeth gwahanol falle eich Nadolig chi. Na ni'n cychwyn gyda, os chi'n licio ketchup gyda pob pryd, lot o bobl yn hydrach na ketchup cyffredin, saws tomato, mae'n gwneud ketchup ysgall frwsel, neu Brussels sprout. Fi'n licio sprout, mae rhaid fi gyfadde, fi wedi gwynto fe, ond dwi'n edrych yn neis iawn. Ond mae'n debyg bod hwn yn mynd yn gret gyda'ch cinio Nadolig, bod yn mynd gyda bachdane a pob math o bethau. Rhaid gyfadda, mae hwn yn ffoi arni fi gyfadda. Dwi ddim yn gwynto neis, ond fi'n licio sprout. Wel, oedd e'n blasu fel sprout, sy'n beth gynta, allai ofyn. A oedd e'n rhywbeth byddech chi'n rhoi falle. Sir. Mae'n sir ofnadw. Oedd e'n arogli fach o vinegar. Falle un... Falle rhywbeth... Dyma bach falle, dim lot. Beth yn sport... Ewch am y sprouts fresh. Felly i rhywun sydd ddim licio sprouts. Fi'n mynd i gadw hwnna fyna. Beth arall wedi weld yn y siop hefyd yw pigs and blankets sushi. Felly, ydych chi selsig mewn bacwn a wedyn y blaser eraill, felly reis. Mae hwnna'n wahanol. Caws hefyd, espresso martini i gael, os chi'n licio'r cyfuniad yna, neu hefyd caws gyda chydig bach o trwffl. Felly, pethau gwahanol. Wedyn, draw fan hyn, bisgedi, digestive, a siocled, ond blaser Nadolig. Felly, blas mince pies, blas cacen Nadolig a blas cacen sinsir. Ydych chi ddetholiad fyna. Mae'n i ddyfalu nawr, beth sydd dan i fyny? Wel, ie. Oedden nhw, ie, tastwch nhw, oedden nhw'n blasu... Dal y blasu'r sprouts. Oedden nhw'n blasu... Sinsir. Beth sydd y ti? Sinsir sydd fi. Sinsir, dwi'n meddwl. Efe? Ti jyst yn copian fi nawr, Owen. Ti'n gwylio meddwl. Sinsir yw. Mae'n ffein. Mae'n basio ginger na. Wel, mae hwnna twist bach ar y cyffredin, y traddodiadol. Ni oren, oes rhai oren i gael na? Na, gos... Sinsir yw edrych. Cacen sinsir, mince pies neu cacen Nadolig, neu beth sydd â chi? Na, sinsir, bendan. Wedyn, yn y blaen i gyd yn mwynhau watch a ffilm dros Nadolig, felly beth ni'n cael gyda watch a ffilm yw popcorn, blas y gwahanol. Mae'n blas mince pies, mae hwnna ydych chi fyna, a hefyd blas mince pies ydych chi yn y cefen fi'n credu, a wedyn ydych chi blas gwirod hifen fyd, felly hwnna sy'n apelio ata i. Oedden nhw'n blasu'n ffein? Ni'n cael bach o ofalod o sinsir nawr. Ia. Sinsir yn fisgediad. Fi'n mynd i fynd am y gwir... Be bynnag ydy, mae'n neis. A wedyn, o ie, beth sydd â ti? Gwirod hifen, ie. Gwirod hifen. Mae hwn yn... Hwna sy'n hwnna'n Gwirod neis. dwlu ar gwirod hifen. Hwna di'r gwifr y tifen, ys y blaen. Ie, hwnna sy'n blaen. Hwna neis? Ne. Waw. Syniad da i gael gyda watch a ffilm. Siwr o fod ddim yn gallu bita baget cyfan o hwnna. Mae'n eitha melys. Mae'n ffein. Bach yn sicli, falle. A wedyn draw wedyn mae dyn ni greision. A wedi gweld pob math o greision gwahanol flasau yn y siopau. Dyn ni greision tatws rost.
Mae'n ni greision pigs in blankets. Wedi hefyd wedi gweld rhain y siopau. Creision mince pies. Okay. So mae rhain bach yn wahanol fyd. So, Felly, am y tymor, beth sgen ni fan hyn yn y bwlyn yma? Fes da ti yw tatws rost. A wedyn yn y canol mae da ni flas pigs in blankets. O, mae hwnna'n ffein. Mae'n jyst yn blasu fel... A neis, ond... Dim gwybod deg dim cystal ap tasol ros go iawn, de? Wel na. Ond Rhai pigs in blankets yn rhain. Neis gyda glasau bach o Prosecco, lle. Ok, da. Wel, ia. O, nawr mae rhain yn blasu fel bacwn. Ne. Mae'n iawn. Rhai Yn pigs well na rai blankets. cyffredin bacwn? Ie. Bari barbecue bacon neu beth bynnag ydyn nhw. Smoky bacon. Smoky bacon, sori. Ie, Ie. hynna. Na, Mae rhain yn Wel, deuddeg. Ond i ffili ffind o rai mince pies, yn byddai'r rhain i'n eitha diddorol. falle ai nôl i blasu'r... Y throats 'ma yw hwnna. O, ie. Wel, ti'n ddewr iawn yn mynd nôl at... Wel, fi ddim yn teimlo fel bod fi wedi gwneud... Cyfiawnder fe. Tyma bach es i gynne, so fi'n cael falle bod eisiau fi... Geshi dip go iawn. Do fe. Dot llyfa fe gyd on. Ond o'n i'n meddwl falle bydd Go on. math o beth byddwn ni'n rhoi fel anreg falle gwahanol i'r wyn. Achos i'm o licio fe. Ie, wel hynny, fel secret Ie. Santa fach. O, ie, ocê. Fwy o sport fydda hwnna. Mae jyst yn... Sur, di. Sur yw e. Ie. Ond Lenny, mae fel se lot o wahanol... Mae nhw'n cael lot fwy o sport gyda wahanol gynhwysion yn ni. Ac yr un diwethaf nawr, pinnacle ar y cyfan nawr. Hwn i pinnacle yn ngyrfa i. Hwn yw'r pinnacle. Cacen, Marks and Spencers, Cacen Marks and Spencers, Cacen Madeira, gwyn, gyda hifen buttercream vanilla, y gromen siocled ar ei benne, a mae'n debyg bod yna gyfrinach tu fewn i'r siocled. Cer amdani, Owain. Clotchen go iawn iddo fe. O, Waw. waw. Nawr, tu fewn... Ti'n meddwl job digon da hwnna? Na, mae eisiau ti... Real Ar glatchen, yr ochr. real glatchen. Fela. Na ni, wel, sa'n gwybod cweit, dim cweit glatchen gymaint. Hanna na ddeitha fi. Surprise bach neis. Ie, surprise bach neis. Ac yn y canol, beth sy'n na pethau fel Losin a pethau fi'n gyrru. losin y gwahanol bethau. Bydde hwnna'n bach o sport nos o Nadolig. Diolch, Alison. Nadolig llawen iawn. Diolch. Ac i chi hefyd. Iawn ta, dyna'r cyfan wrthyn ni am heddiw. Mynwch ni am 2 gloch fory, bydd Hyw yma efo'i gyngor ffasiwn munud ola a bydd ni'n cael cwmni y canwr Lloyd Misi. A bydd Adam a Garwr ddim yn yr ardd ond yma yn y stiwdio. Mae'n gymeriad